Rohingya iginore aziya 9 bosór foijjonto shelter donor fore, iginor dilor bútore hono yián asé né, wafes zaito mon asé né? Yián sábilla gorí sorkare ibare program ibare muka gorí diye, muhaiya gorí diye. 25 tarikor ziba jong óiye, iba óiye de mor bái ókkol, ARSAr fuain ókkol ambushot mara accíl, Mogor duwa group, uggwá groupot mare, ekkán truckot mare tara manúic takriban 50-60 zon foijjonto táibo. ARSA ambush boiccé de zaga ibá zar, zar de boktot mare. Toi ARSAttú muk óiye, tarfore ARSA ki goijjé? Zaga yiánor mare Mog bagir uore attack goijjé, truckor uore. Truck borabor nicana foijjé, nicana foijjé de ete kuccu fol mariyóre sair fañs zon foijjonto basi táki faijjé. Takriban 50 zon foijjonto wasali jahannamot mare foóñiccé, including milai zulaiya beggún. Ítalla onorattú foilla córut mare kuwot, mor bái ókkol, kuwot óiye de onorar hátiyar no, onorar AK-47 no, mor bái ókkol, toluwar no, onorattú hátiyar óiye de ki, kuwot óiye de ki, onorar unity, goda háliya zendilla unity óiyo, endilla unity onorattú very, very important. Yián beci zorurot tuáñrattú. Ei unityr bútore yián kuwot hoó de, takot hoó de, unityr bútore hoó de mor bái ókkol. Tuáñrare ar honikka théli no faribó, hílai no faribó. Zalimottú foijjonto do tuáñrar muúntu zuki zaga foribó. Hár kaimot mare zedún sontorasi golibo, tuáñrare dámkaibo, hámkaibo, baijja mari félaibo de baijjai. Goda háliya noni añára mane ki, ki goijjí de? Ettefak óilam de. Aziya añárare aiyóre tará góror bútore maitto aiyér diya, añárare zane dómki der diya, añár fuare mari félar diya. Ítalla añárattú tará mari félam foijjé de. Tará no maille te añár fuare mari félar, añár báire mari félar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanda cukur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kuccu dorhari hóbor loire cumar óilam. Mor hozorot ól, ek torof hóbor egin óiye de koumor kúcir hóbor, ar ek torof koumor perecanir hóbor. Arkanor hóborore focus gorí nai, hás gorí ore aziyar hóbor yiánor mare. Bidecor hóborore skip gorí. Toi mor hozorot ól, foilla cúrut mare añí Arkanor hóboror uzu onorare buzai. For goda háliya Tomburor Lawe Laya side area. Héçe duwa jong óiye, uggwá 24 tarikot mare 12 mac, Mongolbar din, ar uggwá óiye de Budbar din. Duwa jong óiye. Uggwá óiye de zibat mare onorare goda háliya hoiye. 25 tarikor ziba jong óiye, iba óiye de mor bái ókkol, ARSAr fuain ókkol ambushot mare accíl, Mogor duwa group, uggwá groupot mare, ekkán truckot mare tara manúic takriban 50-60 zon foijjonto táibo. Toi zendilla hóbor zanar héndilla onorare buzam de. Toi 50-60 zon foijjonto táibo, kuccu eçe mane ki Mogor morotfuain, mailafuain, zin hátiyar dóijje Rohingyar, opposite Rohingyare genocide goríbolla. Toi duwa group, uggwá héçe bútore salak group, Mogor bútore duwa group, dunuwa group, mane ki truckot mare, uggwá group truck ekkánot mare, ar ekkánot mare, ar uggwá group. Héçe bútore rasta dunuwa, group dunuwa, uggwá rastate zar de hénno, alok rastate zar. Toi ziba niki rastate zar, ziba mare hátiyar dóijje de ítara ódode Mog bagi ókkol. ARSA ambush boiccé de zaga ibáte zar. Zar de boktot mare. Toi ARSAttú muk óiye, tarfore ARSA ki goijje? Zaga yiánor mare Mog bagir uore attack goijje, truckor uore. Truck borabor nicana foijje, nicana foijje de ete kuccu fol mariyóre sair fañs zon foijjonto basi táki faijje. Takriban 50 zon foijjonto wasali jahannamot mare foóñiccé, including milai zulaiya beggún. Ar ekkán ziyán asé, yíane awaz fúinne kiyólla same zaga de yíanolla buriyóre, rasta goli fora goliyo, goldi fora goliyo, awaz fúna za. Maijjé de íba awaz to hámaka, uitarar hanor mare zaibo, uitara cori zai faijje, uitara rasta ye sini, basi zai faijje. Toi lekin ARSAr torfotti ezzon udda gaiyel no, ezzon udda cóhid no, alhamdulillah. Toi ítara sóiyi zagat mare, toiyarit mare, active ot mare accíl, ambushor halotot mare, ítarare wasali jahannamot mane foóñsaiye. Toi índila aró uggwá dode, mane ki, Butidongor saidot mari diya. 15 zon foijjonto óibo Rohingya, Mogor inti 18 zon yáto 17 zon grup. Ibát mariyó olfo báiyain, éçe bútore kessú pablik asé, ziín niki rasta farar de. Groundot títai Bangladecor kule zar. Te héçe maranor zoriya háñtto bái bana, ancto zon armed civilians, ziíne mane ki hono zindigit hátiyar no tule. Toi háñtto báiye, ancto báiyere, uitará 17 zonor mukabela mare fight goijje, Allah taala beggúnore kamiyabi goijje. Toi iín óilde cóñço cóñço kessú héçe bútore, iyar bútore, ancto nouwa foijjonto takriban fight óiye, ziín gura gura. Toi iyar fore mor báiyain ól, ziín niki Rasidong asé, zaga iínot mare ziín Rohingya asé, iín éçe bútore en hodún Rohingya asé, fura Rohingya no, en hodún Rohingya asé, ziín niki baf dada, por dada lóti Mogor gulami gorí gorí aiyér. Toi Mogor dil zindala, ítarar dil índala óiye goi. Kiyólla, tuñí zehón kafer loiyóre rista goríba, Allah taala ye tuáñr dilore kaferor dil loiyóre borabor gorí dibo. Yián Allah pakor wada. Te kessú Rohingya ókkole, kessú Rohingya ókkole Mogor loiyóre índala close goríyore táke, íte fore zaiyóre de yián no fade ki añí kafer kiyólla ói gelam goi. Tare te tare dai musolmanot asé entar. Lekin te kafer odde no goríbo de yáttu boro double has ókkol gorer. Mane ki mozlum ókkolor uore. Te híndala hodún Rohingya, Rasidongor bútore, ziín niki drone loiyóre attack goijje, héçe bútore bicécca kaman diye de, uggwá báiye añáre hoi dahádde. Rasidongor hodún Mogor dalal ókkol accíl, ziínor nam detail onárar añí fore zaiyóre hoiyum incállah. Toi iyar fore mor hozorot ól Mog, ehón filhal hoggwá foijjonto freedom fighter loiyóre fight óiye. En no de ki ek torof Mog loiyóre sirif Rohingyar fight loi, freedom fighter loi. Dunu torof, okulottu yó Mogor héçe zobordosti gorí kessú Rohingyar fuain ókkol loiyé de asé, fuain gínore estemal goijje. Lekin har marat mare hon moijje, hon bacce yián Allah behétor zane, yián añára no zani. Lekin yián sóthik cóñço cóñço hoggwá foijjonto fight groundor bútore, yáto Butidongor elakar, yáto Mongdor elakar, gonofatel óiye. Héçe bútore duwá bodda jong óiye de, héçe bútore uggwá 25 tarikot, uggwá 24 tarikot. Dunuwán mare takriban 50 zon, yáto 70 zon foijjonto óibo, dunuwá jong mila dóile, wasale jahannamot mare foóñsce, 40 zonor uore gayel óiye de yián zana zar mor báiyain ól. Toi lekin Mog ódde marhá abbar aiyé maribálla. Toi uitará ki táibo né? Uitará ki galagadi laibo né? Zaga córi no táibo né? Toi abbar aile mottor no fa. Toi óite fare Arkanor zobinor mare Mog cókosto há de yián zana zar. Incállah Allah taala aró cókosto hábaibo, Mogore hótom gorí felaibo, ei zalim ókkolore. Er mozlum ókkolor bodduwa asé itarar uore. Er Rohingya ókkolor hók ókkol haçi loiyé de inor bodduwa asé. Allah taala itarare nosto nabud gorok. Amin. Te mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor. Iyar fore ti Butidongot Mongdot mare Mog ókkole Rohingya ókkolor uore pabandi ókkol lagar. Pabandi lagar mane hoindala, Rohingya ókkolore foilla 10% mane ki itarare modot goran foribo male, iya 15%, 16% barai felai. Te hatti hodún hodún asé, in beggún list Mogor hásé, hósusan foóñsce goi. Mongdot mare hodún family asé, har family te ki ki asé, har family te Bangladecot hozon asé, baáror decot hozon asé. Te gór iyanor mare huwa manúic asé, bura hozon, gura hozon, sai samana ki asé, beggún list loiyére Rohingyar zin niki agent ókkol asé, Mogor hásé foóñsai diyé de yián zana za. Toi índala thaimor uore tara Rohingya ókkolor, nojowan ókkolore tara estemal goríbilla buliyóre ki goijjé, elan gorí diyé, farar zin ukotta banaiyé de, atremu banaiyé, itarare elan gorí diyé, tuáñrattú añárare fuain don foribó, ek górot uggúa fua don foribó. Zarattú fuain nái, tarattú thiañ don foribó. Ar thiañ di no faro de óile añára hoidiya manan foribó. Ehón ei torika loiyóre zulum goron. Mor báiyain ól, war crime, public or uore zulum goron, civilians or uore zulum goron, iín óilde war crime. Duniyar war crime beggún military ye goijjé, goijjé bade Moge yó goijjé. Moge yó en ekkán war crime no gore de, civilians táke de zagat mare zaiyóre lorai gorer. Civilians ore tuwai tuwai mare, civilians ókkolore dóri loi zagói. Bahana de de sirif military loiyóre tulle link asé, ARSA loi tulle link asé, índala bahana di diyóre dóriyóre bandok banai lake zulum sitam ókkol gore. Kuccu maincótte thiañ asé, tara thiañ diyóre nili zaigói fare. Ar kuccu manúic dil mon hóraf ói zagói, inti zagói. Ar kuccu maincóre tara mari, baijja mari fela, tarar has gorai baze. Toi iín Arkanor zobinor bútore zulum ei halotot mare soler. Héçe bútore ekkán beci duk lage de zulum ugan, ma boin ókkolore índala mane ki bagore hána de fán, endilla goríyoré añárar maa boin ókkolore, Mog ókkolore muhaiya gorí dide hodún zalim ókkol. Ankorib tarár maa boinor sáte yó mamala yián ói aibó. Tará ar zonor maa boin ókkolore ui tarár hotár uore zaiyóre taráre gosá der goi, héndilla tarár maa boin, tarár beçiyaindóre yó ankorib Allar hátot mare mar báiyain ól. Dilor sabi Allar hátot. Allah sailé ziyán goittó mone hoó yián gorí fare. Lekin añí de tui saidde no farim. Toi mor hozorot ól, yar fore iín óilde Arkanor zulum sitamor hóbor. Ehón mor báiyain ól, Mogor zibá niki zalim terrorist miyong giya asé, Tuming giya asé, bagir kotolor lidar. Íte ekkán kilifot manai fúni saidde, 30 sekend yáto 20 sekend óibo de kilif yián. Hóde añára 2024 6 mac, Jun, 2024 6 mac, 2025 6 mac, añára Arkanot mare ki goríyum? Beci high levelot mare no failleyó, añára kanun lagu goríyum. Ya 2025 goler goi ar hokkán din asé. Toi yián ítar hóf. Lekin tar hóf yián, Allah taala tar hófore hono halotot mare fura no goríbo. Iín óilde mor báiyain ól Arkanor fura hóbor. Ehón Bangladecor hóbor. Bangladecot mare goda haliya en uggwá mojlis kayem óiye, ze mojlisot mare koumor tarikot zedún hátiyaror party uiththé, hár partyr lidar ókkol hissá loiye. Lidar uginno bare asé de iginno bútore zine yar agoti kotala kotoli goijje igin. Ibá kengoriyóre create goijje, ibá kengoriyóre manage goijje edugún manúic kemor bútore. Toi ibá sorkaror permissionor zoriya, sorkaror ijazot donor zoriya, ibá usong goijje hár mane ki public ókkole, Rohingya ókkole, balke sorkaror department foijjonto accíl. Toi ibáre toiyar goijje, toiyar gorí manúic ókkol moidanot mare beci gorí aiccé. Toi ibá kellai, hósusan kellai gorá bái ibá, ibá óilde defense goríbillai takriban manúic ókkolor bútore silongmu uggwá mane ki unity óbilla buliyóre Bangladecor Doktor Muhammad Yunuse ekkán muka gorí di. Yar agoti endilla goríyore hono sorkare Rohingya eke digar hóbar foijjonto lati guca háiyore muhajer boniyore Bangladecot mare giyé hijarot goríyore hono halotot endilla opinion ki gorí no fare, silong gorí no fare koumore. Uggwá tonzimor uore mane ki mehénnot gorá babilla buliyore ki gorí no fare, elan gorí no fare. Lekin Allah taala hétte monzur nai, Allah pakot ya monzur, Allah subhanahu wa taalar hukum fori giyé goi. Yián amar Allah taala hédmot yián har háte loiye, zibá gumanot no accíl sorkar bonibo de temporary. Doktor Muhammad Yunus zibá asé, ibá gumanot dilot mare no accíl, ibá sorkar boni faribo de yián, ede yar prodhan montri bonibo de yián temporary, caretaker nallai. Toi Allah taala sádarainna hédmot yián, ítarallai sádarainna de yián Rohingyallai bodda ekkán hédmot. Ibáre Allah taala ye zoriya banaiyore hédmot yián loiye, loi baade ibáye department ókkolore bariyore diye, ibáre hondilla gorí create goríbo, ibáre hondilla gorí usong goríbo, ibát mare hon hon rohomor manúic aibo. Bek faisala gorí diye. Odode same to same endilla gorí manage goijje. Manage gorí baade zedugún alem, hafeze Kuran, zedugún youth ól asé, beggúnore moidan ibát mare joma goijje. Mar báiyain ól. Toi hár gurufotte tin zon, sair zonor dore manúic join óiye. Héçe bútore ARA r group, RSO r group, héndilla mane ki ARSA r group. Tinu gurufor manúic moidanot mare joma óiye, joma ói baade tinu gurufor torfottí speech diye, defense goríbilla buliyore, koumore silong goríbilla buliyore, koumore ettefakot mare aníbilla buliyore. Te mar báiyain ól, yián mare onora zedún bái inde kúci óiyo, kúci ón foribo. Añára taijjom de ki, ARSA r hemayot goríya, ARSA re muhabbot goríya. Olfo manúic online mare zin baáror decot asé, in buri taijje de. Háliya zibá hósusan kemor bútore zibá niki speech diye, program goijje, ibát mare kúla buzá zai de ki ARSA r supporter hodún de yián. Dhulonor bacca lotik, góror maa lotik, góror bóin lotik, góror zi lotik, youth foijjonto youth lotik, alem foijjonto alem lotik, mastor foijjonto mastor lotik, murobbi foijjonto. Mar báiyain ól, fottí zon fotiye support goijje háre? Arakan Rohingya Salvation Army re. Tine gurufe zehón speech diye, héçe bútore Hafez Rahmatullah zibá asé, ibár speech takriban 11 minute, 11 minute foijjonto óibo. I think 11 minit foijjonto óibo. Ibá ze speech ókkol diyé koumor muúntu, youth ókkol jozbar bordac gorí no fare de hár zon tokbir diya cúru goijjé. Duwá alem foijjonto biyóñc ói giyói ibár, mane ki, speech or zoriya, ibár boyan tokrir or zoriya, ibár boyan or mazé Allah taala endilla effect dhaille de, endilla asór dhaille de, duwá alem córo cótono biyóñc ói giyói, aró hodún manúic, hodún nojowan sukor faní felar. Din yiánolla buli adiya zedún media asé, zedún mane oinno oinno social media r platform ókkolor mazé, social platform ókkolor mazé mehénnot gorer beggúnor moksos yián, yián óilde ki beggúnore ek suluk goríyore one way mazé, one platform mazé, one voice ot mazé Arkanore kengoriyore sadin goribo, Arkanor right kengori loibo, Rohingyar hók Rohingya kengori faibo. Sirif yiánolla fottí zone Allar waste mehénnot goijjé tuáñr báin. E din yián akér anjam Allah subhanahu wa taala háliyar din yián amáre 25 tarikor din Allah taala dahái di. Lekin mor hozorot ól, yián mazé beci cis onora buzí no faro, yáto buzí faijjo. Añár buzon, añár ekkán nozoriyat, añár ekkán opinion añí onorare ahéri woktot mazé buzái diyum Allar waste. Sóiyi óde óile onora añár nozoriyat, añí ziyán onorare advice diyum yián sóiyi óde óile loiba, golti óile mala mariba. Mor báin ól, uggwá public hísabe añí, uggwá Rohingyar hókdar hísabe, uggwá Rohingya hísabe, zimmadari asé de hísabe onorare hoiyum de. Sirif din yiánor intezar Rohingya ókkole, hár zone, hár zone saá de ki Rohingya beggún uggwá óiyore, zalim Min Aung Hlaing ore de Mog bagire mari nizor sai samana hári loiye de gin, jan ókkol loiye de ginor bodola loiyum. Yiánolla be sirif moksos, ar hono cisolla no. Ódode akér anjam godo háliya cis yián Allah pakor fozol korom loiyore Doktor Muhammad Yunusor zoriya loiyore óiye. Mamala yiánot mazé 100 percent ot mazé sirif 10 percent manúic ki nái mor báin, kúci nái. 90 percent kúci. Hár zon zodi ARSA supporter de yián, ar tái zodi social media r mazé manúic oinno decot asé de tará ARSA re support gore de, yá onora kúla ekkán juab faiyó ki no fo? ARSA supporter hodún de yián onora ót gorí faijjo. Fottí zon ARSA llai jan dibálla yó toiyar, mal dibálla yó toiyar, mor báin ól. Hár ekkán jinis kurbani dibálla toiyar. Hafez Rahmatullah bái ibá Allah taala hayat daraz gorok. Ibár speech ot mazé kúla opinion, hár zone apuna opinion, apuna choice ore zahir gorí diye. Ar duwá zehón speech diye group ARA, RSO, ítara zehón tokbir diye abar, tokbir ibár mazé honikka fúañti ki no de, saat no de, zendilla ARSA r fúañti, ARSA zindabad hoiyore nara laga cúru goijje. ARA zindabad, RSO zindabad, yiánor cánor mazé kiyé olfo tarár kuccu maincé nara lagar, fura mojlisot mazé manúic hámoc ói giyói. Buzá zadde aziya public or hono kosuri nái, public hár halotot mazé toiyar. Public hoi fare de aziya duniyattú sinon sai yián. Public aziya sini faijje de ki, mor báin ól, duniyare yián pegam de de, zará aijjó foijjonto tar dilor bútore cubá gorór. Ze báin de tuáñra hoór, ARSA ye zedún crime ókkol goijjé kemor bútore tuáñra endilla tomut ókkol lagor. Kemot asé de ítara behétor zanibo né, añára onora behétor zaniyum. Mor báin ól. Ítalla mor báin ól, kemot asé de ítara behétor zane, manúic ín sóiyi gánore dóriyore ki goijjé, ekkore koumor muúntu, duniyar muúntu, 40-50 lak Rohingyar muúntu aniyore elan gorí di félaiye. ARSA hoó de ibá agar golot óito, RSO, ARA group iginor fúañti nariya tokbir don foitto ki no foitto? Tarár sáte nariya tokbir no de, ARSA r sáte nariya tokbir diye. Ze báin de ARSA re cubá gorór, ze báin de jane male modot goitté báfa sinta gorór, tuáñralla yián pegam, yián kafi tuáñralla, aró cis laibo né? Mor báin ól, ARSA ibá create hoçé óiye, Arkanor zobinor mazé ibá usong goijjé hoçé, Bangladecor muhajir kemot mazé, adiya hotá yián elan goijjé hoçé, ódode Bangladecor muhajir kemot mazé ze Rohingya ókkol hijrot goríyore muhajir kemot asé, ítarar indi. Yá mor báin ól, iín to añára to buzí faijjí. Manúic honnín, ettefak gorédde manúic gín honnín? Bekkún alem mor báin ól. Macállah, dekí añáttu endilla, añí endilla kúci óiyi, Allahu alam, onoráre zahir gorí no farir, onorá hondilla kúci óiba, kiyólla onorá perecanir maholot mazé asó de, onorá añárattú boro. Bout beci onorá kúci óiba. Añára to perecanir halotot no, kúcir halotot. Hono cisot mazé añárattú sinta nái. Hár ekkán jinis second by second onorattú sinta, onora hondilla hálotot mare guzara gorédde, onora beci kúci noóiba né, mar báiyain? Lekin mar hozorot ól, manúic honnín? Manúic ugín, zínor zoriya koumor tarikot mare koum igín niyóc uggúa bade areggúa loite muckil ói zagói. Zindigire muúmikká baran muckil ói zagói, solasol gora muckil ói zagói, insán Rohingya ókkolor mane ki hál háli muckil ói zagói. Mar báiyain ól, manúic honnín zínor zoriya e muckilat igín foida ór? Manúic igíne zodi sula rahami goraito saádde óile, ettefak goraito saádde óile, hargis yián añár nozoriyat mare bilkul, añár nozoriya hotá bad do, asé de héçe bútore manúic beggúne nariya tokbir der, zindabador nara lagar, ARSAr cánot mare, utarar cánot mare na lagar, buzá zadde utara koumore arekbar muka ibát mare, tinnán rizonot mare boyan goríyon onorare, cis iín tinnán rizonot mare boyan goríyon. Ek lombor, itara yián no báfe de ki mamala endilla óibo de yián. Tará táijje de, tará idún maincóre moidanot mare joma gorí baade, añára mane ki, RSO re de, ARA re añára declare goríyon, fura maincór sáte añára nariya tokbir diya faiyum. Yián clear ói zaibo, yián mare añára kamiyab ói zaiyum, yián tarar sóc. Lekin ibá party goijjé de hone, group ibáre hone, héçe, mane ki, manage gora faiyé sorkare. Toi fura public e hoi faijje, ezzon tar ezzonor hánot mare giyé. Toi tara beggúne open iyen hono zindigit mare aziya onora só. Aziya añí midiyar mare 3 bosór foijjonto musolsol guzoror modde mar báiyain ól Allar waste koumollai, ei mozlum ínollai. Endilla gorí moidanot mare fura public, sirif 25 August, igín be oinno oinno din falon gore de, ínot mare be manúic ek awazot mare protest gore de, rally nila de. Lekin goda haliya zibá niki protest goijje, rally nilaiye, ibá óiye de mar báiyain ól, goda haliya first time añár life ot mare añí 3 bosór foijjonto musolsol koum ibá, ARSAr 1 bosór foijjonto añí analyze goijji, research goijji, ARSAr hakikotor fura tuwai, toi ARSAr uore añí video ókkol banaiyi. Noile añár moksus ARSA oinno tonzim ín no, añár moksus sirif koumore dini part ot mare kessú muzakara goron, komzur imanore taza goron. Yián óilde main añár moksus accíl de. Koumor hálot saidde koum beci muckilatot foóñsi zargói, koum beci dukkotot fori zargói. Allah taala nizor uore zimmadari asé, dóribo falla hoiyóre Allah subhanahu wa taalare razi goríbillai. Sirif yiánolla buli onorar muúntu aiccí de mar báiyain ól. First time añár life ot mare añí 3 bosór foijjonto mehénnot gorí eçe saidde, open iyen kúci kúci elan goijjé de, ARSAr muhabbot, ARSAr acik Allar waste, zedún kemor bútore fottí alem, fottí hafez, fottí mane ki student, endilla NGO r sori gore de itara, endilla youth ókkol, ma, boin, zi, gura, bura, hár zon, bolki Bangladecor, Bangladecor itta nagorik foijjonto dua mar báiyain ól, ARSAr supporter de yián goda haliya zana zaiye, endilla kúla bafe open iyen nara di faijje de yián, añár mehénnot goijjíl de, haliya belok faiyé de, alhamdulillah. Clear ói giyé goi yián mare buza zar de yián. Lekin utarar plan ot mare ziyán utara baffe yián bilkul no. Allah taala kel bodoli di félaiye. Allah taala saccaire zahir gorí diye. Musa alaihissalamore zehón tomut lagabilla maila fou báiye, hé, yar forettí keran nai báiyore zakat diba de, yiánolla buriyore test don foribo hoiyore. Allah taala ye zubanottí ki kuwai di? Hókgan nilaba di. Sab kuc fare de Allah mar báiyain ól. Italla itara plan goijjé de ki? Hare kela dibillai? ARSAre nozoriyatottí hátai félai, tara be koumor nozoriyatot mare aibillai. Lekin mar hozorot ól, onora to deikkó Hozorot Yusuf alaihissalam duijje, bes, dorozar dur foijjonto foóñiccé goi, tala tor baijja. Tala kúli don har ham? Malikor ham. Duron har ham, mehénnot goron har ham? Añárar onorar ham. Hozorot Yusuf alaihissalame duijje, duron tar ham, tala kúli don Allar ham. Ítalla mar báiyain ól, zedún báiyain de húlus niyot loiyóre moidanot mare cumar óiye, zedún ducmon ókkol oinno oinno niyot loiyóre héçe bútore dhúkke, ín beggúnor dilor hálot la ilaha illallah zane ki no zane mar báiyain ól? Zane to. Lekin ítara honókkanor mare kamiyabi no. Clear ói giyé goi goda haliya sorkari óiye yián saá de ki Rohingya iginore aziya 9 bosór foijjonto shelter donor fore iginor dilor bútore hono yián asé né, wapes zaito mon asé né? Yián saábilla buli sorkare ibare program ibare muka gorí diye, muhaiya gorí diye. Sorkare zani faijje hár zon ARSA de yián. Yar agottí ARSA r nam dóille mottor ziyolot dhali de, baijja mari féla, mone hoó de endilla mane ki test ókkol lo, héndilla mane ki gunáhari ókkol lo. Háliya onora deikkó, hár zon mojburan hoi no fare de ARSA r muhábbot, ARSA r mane ki supporter de yián. Ekkubare clear ói giyé ki no, mor benol goda háliya. E Rohingya iginore sirif agor zodi sorkare zodi zimmadari zodi loiye de óile, ARSA r lai honikkattí thélan no foribó, ARSA t mare zo, jihad goró, hátiyar tuló, honikkattí walla gorí hoiddé honikkattí hon no foribó. Kúci kúciye koum ibá toiyar óibo. Ducmonore mari nizor jan noóile cóhid goríbo, noóile gazi bonibo, noóile hók loi wapes aibó, mor benol. Ibá koum ibá híndilla. Koum ibá aziya buzí faijjé de goda háliyar mojlis ibár mare, ibár uore hodún peca, hodún dabao ókkol ibár uore dhali laikké de, mojburan aziya honikkiye galottí kúli no fare de, goda háliyar clearly ekkubare elan gorí diyé, dilor perecani gomor ekkubare kúliyore elan gorí diyé. Agor zodi itarare zodi ijazot zodi diya za, sorkare zodi responsibility zodi zimmadari wethiya zodi loiye de óile, walla gorí hoiddé mor benol, Allare goba gorí hoiddé, honikkattí tuáñrare diran no foribó, tarar gin tara kúci kúciye toiyar ói zaibo goi. Arkanor zobinot mare manúic beci óibo de yiánolla aró wapes theliyore diran no foribó, tuáñra zogói, zaga nai eçe beci manúic, bas eddur óile kafi. Walla gorí hoiddé goda háliyar program ibá Mogor zubane zubane, Mogor hane hane ói giyé goi mor benol. Mog en dhora dhora de hon, we hode Rohingya ókkol hode Silong ói giyé goi, Rohingya ókkol toiyar ór, tura tiya military loiyore maijjot de ya, tura Rohingya loiyore kengori faribi, Rohingya loi tura kengori faribi, asé de ibar loi no faror tura. Tura ya, iín uddá zodi asé de ibar mare zodi cumarot dóile turar hon halot óibo. Moge hoddé mor benol, Mogotte hon tottorani cúru ói giyé goi, Mog hon hóufot mare, dhorot mare fori giyé goi. Koum ibáre sine, koum ibár nojowan ókkolore sine Moge, koum ibár nojowan ókkole muúntu zai jan de de, hono halotot mare fissá dago de no, fissá dago de ite óilde kafer, munafik, fasik. Moge hoddé Moge, tara hoó hí goredde, ya to añára to military mari bade to añára búl goillám falla, ehón to Rohingya to kemor bútore to ehón sulluk ói giyé goi, añárar uore to doca aiyér ya, añára tarar hár ekkán jinis to kobza gorí felaiyí, añára tarar hár ekkán jinis to sor gorí loi felaiyí, mari zulum gorí loi felaiyí, ya to añárar hon hácor goríbo. Zedún tabbe ókkol asót Arkanor zobinot mare, Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Aikab, Cauto, zeto zagat mare tabbe ókkol asót, turar bura bokto cúru óibo, tura goda háliyar mojlis ibá tura gom goríyore, no sodde óile zaiyore sa, ei lecture ibá manúic kengoriyore joma óiye de yián. 12 lak manúicor bútore sirif 1 lak manúic moidanot mare de no aiyé mor benol goda háliya. Ya beggún zodi zam maijje de óile keén óibo fán lage? Hé? Walla gorí hoiddé Bangladecor sorkare zodi aziya zodi ói tuáñra beggúnor zimmadari añára, tuáñrare honikka ki gorí no faribo, oñluddo tuli no faribo, tuáñra toiyar ó. Kúci kúciye asé de cis yián loire hájor zindala jonge Bodorot mare lorai goríbilla sahabaye keram ajmain ókkole hájor hán foijjonto de deri ór, kalla hoiyore hájor felaiyore jonnotore loibilla buli muúmikka ducmonor mukabalat mare fight goijje mor benol. E Rohingya igine loibo de hánot dóra kiyore Arkanor mane ki cók, nizor dinor cók loiyore sida uzu uzu goríbo goi hána felai bade. Honikkiyottí zobor gorar no foribo. Mor benol, Allah taala Rohingyar halot hoddúrottú hoddúr liyane, lekin igin mor hozorot ol. Ehón hár zon ducmon ehón dhorar. RSO ó, ARA ó, ze dugun sontorasi group asé ó, beggúne dhorar. Kiyólla? Sirif koume sai táikke de, kemot asé de, itara sai táikke de, sorkare asé de Rohingya igine hare support gorer, yián clear goríbilla, clear gorí felaiyé. Tarfore manúic igine zin kemor bútore asé 10-12 lak manúic igin nojowan ókkole hár zone sirif ARSA re kúla zodi gorí diyé de óile fottí zon kúci kúci házar házar 50 kilo te asé zai no farer. Ei sontorasi inor zoriya, ei munafek fasek iginor zoriya. Mor benol, iyá yó mor hozorot ol ehón filhal hotá buzí añára. Silong muto pablikor bútore asé, pablikor bútore honó ekkán cuba nai. Yián 100% mane 100%. Lekin 10% keçe mokeçe zin asé. Héçe bútore onora hodún, Harun, Ayub, aró hozzon asé tarar gurupor bútore. Tinnúa gurupor manúic no zon foijjonto tara muacára goijjé. Zibá niki Hafez Rahmatullah, zibá niki speech diyé 11 minit. Ibá speech di górot no zaibar, górot mare ehón Harun no hoó de ite ducmon dira diyé. Itara zodi agor zodi Silong goitto zodi saito, pablikor hosuri no, ere bútore mor benol, pablikotte yián sinibilla buli añí tuáñrare kúliyore elan gorí diddi. Tuáñrar ducmon honnúa, tuáñra siní faribáiya. Tuáñrar ducmon duwá tonzim asé dé, egin RSO dé ARA, e duwá tonzim. Itará tuáñrar honókkán cis ki nasaibó, mar báin ól, tuáñra sodde yián nasaibó, lekin tará sodde yián tuáñra yó nasán foribó. Tuáñra sodde óile tuáñra honó halotot mare, Arkanot mare Rohingya zanda lagai nofaribá. Hók honó halotot mare nofaibá. Itará lola nogoré tuáñrar kiyóre kamiyabiré. Tuáñrare tará yó sibon, tará yó gulami halotot rakón, Mog yó gulami halotot mare rakón. Tarar mossusi yián, Mogor mossusi yián, militarir mossusi yián. Ítallai hítara kucíc gorí faribó dé, Háfez sábore speech donor zoriya, híba górot giyé goi, górot íbare Allah taala odode hóciyar diya bái, Allah taala ye zehénot dali diba, górot naza, híbar górot mare zane fura félabilla buli ducmonor guruf foóñsa di félaiye, mobailor thaim, ehón kol gorí dile motor, bois foóñsa dile motor ói zar goi dé eçé, íba górot foóñsi motor íbare halal gorí féla hoiyóre, hoto rohomor plan ókkol banaiye. Toi onora buzí faror, ítara náki ettefak sar, náki unity óito sar, náki óito nasar, comment ot mare onora hoiyé, íba comment or box kúli lekké. Lekin tará sar diyan zodi onora zodi agree goijjó dé óile onora honó halotot mare Arkanor zobinot mare zanda yó lagai nofaribá, hók yó nofaribá, hók yó nofaribá. Yián clear. Yá onora kemor bútore zedún asó, beggúnore añára siní gilam goi, onorar bútore jozba asé diyan, onorar bútore hók loibar erada asé diyan, Bangladecor sorkare yó siní giyé goi, yá onora beggúne mojlis íbattú faida ki tuli faribá? Mojlis íbattú faida tuli faribá dé yián, zindala onora beggúne joma óiyo, híndala joma ói baze, añára zin loiyóre niki ettefak óito sar, inor añára ettefak óidde óile añárare ítara ki gorér? Zin tuáñra eçé diyó ettefak óibilla, ítara añárare ehón domki der. Ehón bolloke bolloke zin mazi ókkol, head mazi, side mazi asé, zin niki RSO r andaror bútore, ARA r andaror bútore ítara Rohingya am public zine niki mane ki goda haliya nara lagaiye, protest goijje, zine Arkan zindabad hoiye, ARSA zindabad hoiye, inore ehón domkabar, hámkabar, kengoriyóre tuáñra zodi agar zodi Arabbar zodi tuáñrar galottú fúni tuáñrare zane fura felaiyum, tuáñrare fulicore dóra diyum, endala domki ókkol der manúic ókkolore, endala hóuf ókkol dhaler. Agar zodi ítara yián zodi dhaler dóile ítara kengoriyóre ettefak óibo, onora comment ot mare añáre hoi aiba. Honó halotot mare ítara ettefak noóibo, mar hozorot ól. Ítallai mar hozorot ól, onorattú gom gorí buzan foribó, honor boktot mare yián boro opportunity Allah pake barbar no din dala muka. Ehón tuáñrattú ki goran foredde, public beggún zindala goda haliya ek awazot mare awaz diyó, híndala goríyore tuáñra beggúnottú sorkaror maiddome, sorkare zodi zimmadari lodde óile, sorkaror department ókkole zimmadari lodde óile, tuáñrare honókiye kuccú gorí nofaribó. Incállah Arkan tuáñrare dekí endala kúci laiggé dekí, mar báin ól, añárattú ar eddur mehénnot gorán noforibó, sirif onora zodi agar zodi goda haliya dekí de endala zodi, héttaran manúic tin borat gorí ek borat zodi golile goddúa, Moge nize gale gale hoódde, Moge gale gale hoódde ehón. Tara sintat fori giyé goi, tuáñrare edún tiyar mal der, edún añára mane ki tuáñrare support gorí, tuáñra aziya ibare kella en goijjot program ibare. Rohingyar lo zodi uñtare dóile keén óibo fán lager mar báin ól? Hé? Ene to kurbanor din gurure ekkuare hát teng sariyan na bane, duiyanot mare mane, eddur mare halal gori félade híndala kom arar giyé. Bosórot uggúa uggúa guru háde kom. Ene zodi agar híndala zodi permission faiye, zimmadari zodi loiya zodi faiye, rakíbo fán lager né Mogore? Mogore rakíbo né, januar foijjonto dona lagibo Rohingya igine. Mar báin ól. Ítallai onorattú fulla córot mare kuwot. Mar báin ól, kuwot óiye de onorar hátiyar no, onorar AK-47 no. Mar báin ól, toluwar no, onorattú hátiyar óiye de ki, kuwot óiye de ki, onorar unity. Goda haliya zindala unity óiyo, indala unity onorattú very, very important. Yián beci zorurot tuáñrattú. E unityr bútore yián kuwot hóde, takot hóde, unityr bútore hóde mar báin ól. Tuáñrare ar honikka théli no faribó, hílai no faribó. Zalimottú foijjonto do tuáñrar muúntu zuki zaga foribó. Hár kemot mare zedún sontorasi golibo, tuáñrare domkaibo, hámkaibo, baijja mari félaibo de baijjai. Goda haliya noni añára mane ki, ki goijjí de? Ettefak óilam de. Azi añárare aiyóre itara góror bútore maitto aiyér diya, añárare zane domki der diya, añár fore mari félar diya. Ítalla añárattú tare mari félam foijjé de. Tare no maille te añár fore mari félar, añár báire mari félar. Mar báin ól, honó halotot mare e sontorasi igin ki noóibo. Lekin itarar zin niki sontorasi olfo guruf asé 10%. Hár manúic mojburan de yián clear ói giyé goi goda haliya. Zobordosti gorí gorí manúic ókkolore mojburan gorí félai de mar báin ól. Itarare tuáñra honó halotot mare chance no diba. Edún somon alaito e muka ibá no faiyón, añára barbar muka ibá mare añára faida tuli fottí zone mar hozorot ól. Yián hoito mone hoór komore mar báin ól. Ítalla muka beci boro muka ibá. Indala muka barbar no aibo. Allah taala tamam Rohingya ókkolore Godahaliya zendilla silong óiye, héndilla silong óiyore nizor right loibálla Allah pake toufik douk. Mor báiyain ól, endilla zodi agar zodi onora só Arakan Rohingya Salvation Army, hár ekkán cis tarálla asan ói zaibói goi. Aiyon, zon, ilaj goron, fight goron, kúci kúci toiyar nai bóle mor báiyain ól. Adiya Moge kiyólla no dhoradde? Moge kiyólla no dhoradde? Arakan Rohingya Salvation Army re dhoraileyo zeéngori dhoran foitto, héngori kiyólla no dhoradde? Ibare mani support gore ya nai, ibar fisóttu sát do ya nai, ibare siyasotor part ot mare, héndilla mani ki medical part ot mare, honó ekkán cisot mare, ibare sát do ya nai. Yíanolla buli najayez faida ókkol tuledde Moge mor báiyain ól. Noóile ítarar safai goitte hotó laibo de ARSA ttú. Bas, onora no aile dó ARSA kafi, tará lorai gori aiyóre wafes Arkanor zobinot aiyóre onorar kessú sáajjo modot Allar waste fade óile tarálla kafi. Lekin onora yó giyé de óile lamba time ore short ot mare gori fela farer azadire. Yián hoito mone hoór mor hozorot ól, Allah taala za hoiyé sóigan buzibálla toufik douk. Yián añár opinion, añár nazariyat mor hozorot ól. No buzó? Kiyólla añí zin niki hoi Allar waste hoidi, banawati hotá, zútha hotá, in añí no zani. Bas ziyán sóiyi, ziyán añár zehénot Allah añáre dali de, yián añí onoráre Allar waste hoi, sóigan loiyún, goltigan mala mariyún. Allah gorok añára beggúnore sóigan buzi amol goríbálla toufik douk. Zedún mani ki kemor bútore Godahaliya silong óiye Allah taala, tará silongore Allah pake kiyamot foijjonto kayem rakók. Ei yián kafi añárálla mor báiyain ól, sullukor no pahárar uore sole hoddúa. Ei báiya, kemor bútoror gín ek ói giyé goi de óile, baáror gínore ek ó buli hoón no foribó. Automatic kemor ín óiye de ki bodir mesal, baáre asé de ín óiye de sáyar mesal. Tuñí sáyat mare hát ekkán daháile hát yián zikká goró ikká loribó de sáyat. Hátore luzaile goi, gar fúañti, sáyar fúañti hát yó aái zaibó, ga yó aái zaibó goi. Abar honó ga zar goi, hát zar goi hoiyóre sáyar honó thanan forer né no forer. Héndilla automatic sáyar gín sáya tuáñr fise fise aái zaibó goi. Arkanor zobinor zin niki báiyain Godahaliya silong goijjó, tuáñra zodi héndilla zodi estekamot zodi asó de óile, baáror ínore tuáñra yó aiyó hoón no foribó, tuáñra zikká zaiba, baáror ín automatic tuáñrar fisale fisale dóribo. Buzi faijjó to onora? Allah taala buzibálla toufik douk mor báiyain ól. Ar zedún báiyain Godahaliya hissá loiyó video through, ar mani ki tuáñrare video goijjé, tuáñrare marka mari raikké, tará note gori raikké, tuáñra no dhoraiba. Tuáñra nojuwan ókkol group bani, kiyólla sorkaror torfóttu party goijjé de hísabe tuáñra fottí zone group bani, caye APBn or fulic ók goi, caye mani ki RSO ók goi, caye RNA ók goi, ze óibi ók goi, zinda dóri félaiba mor báiyain ól, mukaiba ar no faiba. Haliya goijjé de mukaiba ar no faiba tuáñra. Tuáñrare añára Godahaliya protest goijjí, añára Ettefak olla buli sát di, yián olla buli añára maitto cítolla itarare añára dóriyore fandi raikki. Agottí cúndor zagori lone nele fán, háñddir bútore bútore báñgi félaiba. Jisimor háñddi asé de gar bútore, jisimor háñddire gúca mariba de. Danda tanda loi no mariba, gúca mariba de, sirif cáttana háñddit mare mariba, ete goddanor háñddit mare mariba, lone nele fán no. Sirif norom zagat mare mariba, onorare duiyan norom zagat cíkai di, iyón mare, goddanot mare, golar rokot. Ei iyottí mane ki cáddana ziyán niki tolottí norom háñddi asé, iyán mor báiyain ól, ar ranor tolottí ziyán niki norom gussa asé, iyánot mare. Inot mare mariba, kora apai cídibe, bandi raái diba, kol gori diba. Hode kella maijjó, itare tuáñra beggúne ek awazot mare hoiba de ki añára Godahaliya Ettefak óiye, iyánot mare, itara añárar Ettefak óito no der, itara ehón hodde ar dhilla, uçó hoiye dhilla, dasse. Kanun tuáñrar hátot. Hoilla tuáñrar sát doiya nai, ARSA hoile motto dóri loi zargoi, iya kella. Iya beggún ARSA hoiye sorkare in beggún live ot mare saiya haliya. Tuáñrar halot sabilla buriyore, iba gora baide program iba. Hare hone hoddo support gore de, kiyólla? Iyanor fisótti ki sorkar kella indala norom ói giyói. Iyan Allah pakor rahamot. Mog Bangladecor uzu goli aibo de iyanolla buriyore. Bangladecor bútore goli aiccé de óile Bandarbanon Mog igine said ibare ki gori felaibo? Sitagongore loi felaibo. Toi iyanore ruki faribo hone? Rohingyaye. Etolla Rohingyar uggwá check up goijje duwa body. In óine naki no, hok loiya óine naki no. Onora buzi faron na, icára gori gori hoir onorare. Zin niki ehón Moge Bormare háñza felaiye zaga iyanotte, toi border honde foijje? Nila, Tombru, Bolibazar in honde foijje? Bangladec noni border foijje de. Toi itolla buriyore border iyanot mare okulotte abbar ki? Sitagong wagera in beggún, utarale itarale mili Bangladecolla de hótara asé. Itolla Rohingya iginore itaratte ki goron farer ehón? Tarar zaga tarare wapes loi don foribo. Loi dibar hedde taratte hono giya nai. Talla ki goijje, tuáñrar zaga tuáñra lo, tuáñrare añára rasta gori diyum, rasta dahá diyum. That's it. Eddur be. Mor báiyain ól. Iín óilde boro uggwá lamba kahani mor báiyain ól. Boitók goribálla Moge bout bar meeting goijjil, dawot diyil Bangladecor Muhammod zibar nam, ibare, ibaye ki goijje, reject gori felaiye. Mor báiyain ól. Indiar, Indian mari yó sa diyil, reject gori felaiye. Lekin sorkar loi asé de sasok, itarar loi hono sasok nai. Allah taala buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmod, goltigan no loiyón, sóiganore loiyón. Thaim fodó óile añí gunágarolla de fura ummoti Muhammadiyalla dua goriba, ar morhum bafolla de fura ummotor morhum bafolla dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmod.